Κόμμα στο νέρβι, πέρια στα βράμ. Κόμμα βιέλνε να ακούει ένα όρο μαρκέ. Για τα βινάτα. Νέρβι, πέει ένα λέει, σε τι τινέτε. Κόμμα φραμνάρ. Αφραν νέρβι. Κόμμα στο φιέλνες μεν. Νότ. Να μου στις φαβάρ. Παρά ακούει ένα όρο κύβαν. Νότ, τέσσε άλλα. Έγιμαν. Ευχαριστώ. Εφλός τρόγαρ, βέλκερ. Τρόγαρ πιόνσι. Αφρανέρβι, σέτε μαχκίτα. Κρυμμυρίαν, φράμε μετά. Αφραν! Αφραν μελουτέρ! Αφλότ, κόβερ! Αφλότ, κόβερ! Ο σπίλνες, ο κύριε Πύριο. Ευέτα. Όσο. Κέντρο νέρβι, φλόχτερ, ετέρα κέρας. Πόμος ο φιάλης με βέρκερ. Ε, τα φέρω σφέρ. Φράμε πόρτα στρογκάρ. Να ο κόδος πύλης στρογκάρ. Αου φραν νέρβι, φλόχτερ τα νέα. Έχει φλόχτερ σίκα. Έχει φλόχτερ σίκα. Έχει φλόχτερ σίκα. Ciao, flott! Nei, flott! Erlendur, náðu þessu! Glæsir langt! Ok, ok! Áfram í rík! Setja fram, náðu þessu! Flottir! Glæsir langt, vel kjert! Náðu þessu, Svavar! Flott, Elvar! Góðar! Áfram í rík! Já, Ívar, nákvæmlega! Meira svona, Ívar. Áfram, Daniel. Hún er svo rosalega góður að ég verði hann í miðinu. Hann er að íta hann. Hilmir, Hilmir! Notaðu lappirnar, ekki íta. Setja þetta í neti. Notaðu lappirnar. Áfram, Jörvík, setja hann í neti. Jesus. Jörvík! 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 Strákar, muni, þeir eru yfir! Strákar, þeir eru yfir! Passi ykkur! Passi um markið! Burt með hann, burt með hann! Flott góð sending! Burt með hann! Áfram áskeið! Flott Ívar! Hæra liði framar, koma framar, fleiri mörg! Flott spil! Áfram Jörvík, flottir! Flott! Flott! Áfram Jörvík! Jönni, bæta við! Áfram Njörfi, koma svo! Það er alveg hökkur spennandi leik. Já, það er alveg. Þú ert alveg með leikinn. Það er að spila eitthvað bort. Já, það er svo diskur. Taka niður á spilurum. Áfram Njörfi! Já, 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 flott! Dundraðu bara! Já, já, Erlendi, flott! Flott, flott Ívar! Flott barn, Ívar! Já, fylgja þessu! Flott! Pressa á þetta, pressa á þetta! Já, Elvar, flott! Svo rosalega fljóttur hann, Elvar. Fínt, Elvar, góð, kessla! Drakar! Áfram Njörvík! Flottir! Áfram! Já, flott! Kom og skar ákveðin! Ákveðin! Flottir, Robert! Já, hann var ekki verið að kjöfla hann að kjöfla.
Halda fókus. Fara að spila. Vel gert, strákar mínir, standið vel. Standið vel, vel gert. Óli spila fram. Flottur. Náu þessu, Óli, flottur. Jörni, koma upp með spili. Góðan Örn. Ekki fá okkur mark, strákar. Áfram Njörvík, setja hann í netið. Út. Já. Keira þetta. Já, flott, keira. Miðja. Koma Aron. Já, þessu Róbert. Gefur Aron, vel gert. Flott, strákar. Áfram Njörvík. Meira svona, Fjölnir. Koma svo. Vinna. Já. Kera. Aron, pressa! Flottur, Aron, koma, ákveðin. Áfram Njörvík. Pressa, strókar. Er það nær þeim? Þeir eiga að pressa bara, þeir komast ekki framverið að þeir pressa. Stóttu bara. Njörvík, glæsilegt hjá ykkur. Flott gert hann. Vel varið. Glæsilegt gert hann. Pressa þá. Strákar, við svörum þessu bara með marki núna. Ekka. Glæsilegt, strákar. Ekka. Ekki, já, fram, ekki eftir. Anton, strákar. Anton, horfðu fram þar, Óskar. Sjá Anton miðið. Já, flott. Boxum við það, glæsilegt. Já. Glæsilegt. Setta fram í gó. Já. Vel spilað. Vel spilað. Kemur er við. Glæsilegt, strákar. Glæsilegt. Vel gert, Fjölnir. Áfram Njörvík. Vel gert. Já, rosalega flott spil. Koma svo Njörvík, skora þetta. Það er ekki bjögnum. Það er rétt að svara í þessu færi hérna. Heimum við aftursvíkjum og heimum við það. Heimum við aftursvíkjum hú, aftursvíkjum skó. Heimum við bláða skóm og bláða hú. Já, þetta er kannski að samvera með höfu, fættu við að næsta ári. Við erum svolítið svona. Áfram Njörvík! Skóðnir við hálfast í bleikju og hú að sér. Áfram Njörvík! Já, flott Jakob! Flott hjá þér! Jesus, mann er helmingi minni. Sittu! Vel varir! Frábær markvarsla! Áfram Óli, ná þessu! Flott Jakob! Flott spil, strákar! Stúttu! Já, glæsileg! Já, frábært! Hilmir, vel gert! Jæftar hann á þetta! Hilmir, beint í mark! Jú, hann á að taka þetta beint í mark. Vinstri fætinu, beint í hornið. Hilmir, beint í markið! Áfram Njörvík! Gylfi sig! Hjálta hann á rammann! Hver hóttir? Sýkar alltaf. Strákar. Já. Og sjá hverju alveg skýtir. Nei, vel gert! Frábær Fjölnir! Kemur Njörvík! Frábær strákar! Njörvík, allt áfram! Kýtir er góði maður. Kýtir ég þá margt í þeirna. Áfram Njörvík, þið getið þetta! Flott Jakob! Flottur Óli! Flott mæting! Flottur Óli! Áfram Erlendi!
Glæsilegt spil. Ó, kemur. Jakob, þú átt alla skallabolta. Já, svolítið flottur. Það var glæs. Kjölnir, halda fókus, allan leikinn. Læsilegt, Kjölnir, vel gert. Stórkostlegu leikur hjá okkur. Upp á tánum. Berjast, áfram Kjölnir, berjast. Það einna annar að posta þessi, ég ekkert ekki til Kjölnir. Nú trúi ég að við vinnum Frakklanda morgun úr því að þeir unni þennan. Áfram mér við! Það horfði frá þér og svo stóri í sér bara, guðmjum hvað þeir ekki sens í þér strákur. Ótrúlega. Áfram mér við! Já, flott! Kemur, allt í lagi. Óskar, fóndi vekkinn. Nervi, seti til netið. Allt í lagi. Óskar, fremdi. Já, þeir taka vekkinn. Við taka vörnina. Aftar, strókar. Strókar, verja marki! Áfram nervi! Já, þú stelur búin að missa rökkinn. Já. Rusa beint í marki. Læsilegt, Hvað mikið þannig? Hvað komið mikið? 11, já, 11, 30 eitthvað. Fjölnir, halda fókus! Passa sig, Fjölnir! Passa sig! Flott spil! Já, já, koma, gera! Flott spil! Koma svo! Pressa, pressa, pressa! Pressa! Þetta fleiri mér! Áfram, Njarvík, áfram! Það var rólegi bara, allt í lagi. Spila sinn leik bara. Nægur tími eftir Njarvík. Tækla þetta. Já, flott. Flott, Strákar. Áfram Njarvík, áfram. Strákar, ekki fá okkur annað mark. Passi ykkur. Áfram Njarvík. Sjúkitt. Njarvík, allt áfram. Vel gert, Strákar. Sterkir, flottir. Það fínt að þetta bara út allar leið. Hvað bostið? Strákar, þið getur létt til að jafna þetta. Burtu með boltan. Já, flott. Fylgir sætti, strákar. Flottur, Robert. Pressa, strákar. Áfram Njarvík, setja hann. Kemur. Kemur. Kemur Njarvík. Dekka alla menn! Framar, góða mörg strókar, klára vörnina vel! Áfram Njarvík! Skoltu! Ú, burt með boltan, strókar! Burt með hann! Njarvík, náu svolítið! Ey, strókar! Já, já, hann er öll! Flott! Geir Óskar! Geta fram! Já, nákvæmlega! Kemur! Flottur! Áfram Njarvík! Jafna þetta! Æ, fyrir að hringin! Nei, þetta með mér hérna, já. Bjóða sig strax til okkar! Áfram Njarvík! Þetta með mér sína! Glæsilegt Njarvík, áfram! Óskar, skipta yfir, skipta yfir! Já, flott, flott spil! Vanda sig, flott! Kemur, kemur, alltaf! Kemur! Já, einmitt! Sæðan að miðina! Koma, Óskar, kera, Óskar, kera, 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 kera! Kera, Anton! Votnir! Flott, Anton! Já, óps. Þeir eru búin að fara sko mörg marktækifæri.
Þeir hefur Njarðvík búið að mörg mark takkja fyrir. Þeir hættir en þeir skapa. Já, og þeir bara náu ekki að klára en þeir voru miklu fleiri. Þeir eru búin ekki til, þeir eru skapunum áfram. Þeir eru bara heppni, sko. Hann er búin í, sko, 15, hann flautar bara að smá. Já, þeir eru verið að búið. Já! Snillingar! Læsileg!